Pas buka puasa, saking hausnya, minum dingin sekali nggak cukup. 1 gelas habis, nambah lagi. Awalnya sih seger banget, tapi tenggorokan lama-lama terasa terlalu dingin dan jadi kurang nyaman. Padahal malam masih panjang, mau tarawih, ngobrol, dan lanjut aktivitas. Sekarang setelah minum dingin, pas buka aku biasanya konsumsi madu gurah pit biar tenggorokan tetap nyaman. Dibuat dengan madu hutan murni, dengan jahe, jeruk nipis, kayu manis, dan daun saga. Rasanya manis, ada hangatnya. Biar segarnya pas, tenggorokan tetap aman. Langsung aja cekot madu gurah pit di keranjang kuning ya.